Bienvenido, bienvenida a este canal Bodhidharma y hoy vamos a traerte un secreto. Vamos a traerte la solución para el bruxismo. Es un grave problema tener que limar los dientes cada noche por la tensión acumulada. La tensión que tiene que ver con el sistema digestivo, algo que no terminamos de integrar, de asimilar. Esta expresión, esto no me lo trago, está mucho en el origen psicológico y psicosomático de este problema. La solución para los dentistas es un aparato que vale bastante dinero y la experiencia es que tampoco nos soluciona del todo el problema. Vas a seguir destruyendo aparatos y seguir teniendo que renovarlos, pero el problema sigue ahí. Cuando una persona tiene la boca muy seca, normalmente hay un grave problema de mucha actividad mental y del sistema digestivo y de asimilación de metabolismo no muy fuerte. Así que vamos a daros la solución. La solución es simple. Un corcho de botella, un corcho que vamos a colocar en esta posición en la boca, mientras dura la ducha. El corcho va a estar en esa posición. Si el corcho es demasiado grande, lo cortas. Y cuando vas aliviando tensión, el corcho finalmente vas a necesitar de utilizar un corcho más largo. Tienes que estar siempre mordiendo. No hay ningún problema de tragar jabón o gel y vas a estar es fácil esto en la ducha porque babeas y con el agua te limpias. También lo puedes hacer en un sofá con una toalla, pero la verdad es que es incómodo. Entonces la ducha a diario, una vez que terminas, lavas el corcho, lo pones al lado del champú o en un sitio visible. A diario vas a hacer este trabajo y cuando existe este problema, esta solución que tarda 2 meses, 1 mes y pico, 2 meses en eliminarlo completamente. Así que te invito, si tú eres consciente de que tienes este problema o alguien te ha dicho que rechinas los dientes mientras duermes, pues úsalo. Cualquier persona lo debería usar. Yo tengo algún alumno que lo ha usado durante años y los beneficios que aporta son inmensos. Porque cuando nosotros producimos bastante saliva, significa que asimilamos mejor, significa que estamos más relajados y que no hay tanta actividad mental. Así que te invito a probar este método para mejorar este problema y también para mejorar las digestiones, para mejorar la apertura, la confianza y dejar de lado para siempre la preocupación y la desconfianza. Gracias por estar ahí, gracias por escucharnos, por dar un like, por compartir este vídeo con otros y por suscribirte a nuestro canal. Todos los jueves a las 19:30 tenemos una clase gratuita de Qigong en la cual aportamos información de bienestar. Somos un canal de bienestar. Gracias. Nos vemos pronto en la siguiente entrega y que tengas una feliz semana.